Bînerê têja, bînerê di kanalê Badînîyan Sat rêz û silav pêşkêşî we bin û ev deme û hemî demê tu we bi xêr û xweşî bin. Gelek xweşhal im ku ev e careka dî û jivanekê dî min digel hewe de nîkire ve ji bo pêşkêşkirina xelekeka dî ji bernameya we, bernamê xêzan û xelat. Berêzan bo vê xelekê geşta me berev qeza Zaxo hatiye û li komelgeha Bêrsivê dê bîne mêvan ji bo wê yekê de vê xeleka bernamê xêzan û xelat di nava vê komelgehê de di gel xêzanekê tomar bikin. Xêzana em daxwaz kirîn xêzana bira mesîhiyekê ye. Me enyete em beref xêzana wî biçîn û li dîwana wan rîn nexwarin. Hûn ê di berêz jî mêvanê dîwana me bin ji bo dîtina vê xeleka bernamê xêzan û xelat li komelgeha Bêrsivê di gel me de bin. Belê bînerê têja û xweştivî dubare û sêbare rêz û silavên me bo xwe qebîl bikin, her cihekî hûn lê bin. Wekî li destpêkê me amaje pê kirî ku bo vê xelekê em berev qeza Zaxo hatîne û li Bêrsivê bûyne mêvan. Ji bo wê yekê de vê xeleka bernameyê Xêzan û Xelat di nava vê komelgehê de di gel xêzaneka mesîhî tomar bikeyn. Xêzana em daxwaz kirîn ew jî xêzana Kak Wehîd Bêrsivî ye. Kak Wehîd gelek gelek spas bo te te em daxwaz kirîn em bên di gel te û gel xêzana te rî nexwarê û evî bername çêkin. Memnûn Xwedê ji te razî bêt em xêrhatina we dikin. Gelek sax bî. Pêşwayî kê gel te û gel programê te. Gelek spas. Bi rastî gelek keyfa me dê wextê em programê te dibînin ser televizyonê. Yanî em me bawer nedikir kengê tu dê def me. Berêzî memnûnê te me her sax bî. Ber ser çavayên hatin ji wêrê û heta vêrê. Gelek sax bî. Bes wextê em ji Zaxo derketîn em hatin nêzîkî Bêrsêvê bîn min telefona te kir min got ez bême kî ve. Te Te got hema were def malî dê û berê xwe bide her ve. Erê wala min got berê xwe berê xwe bide her ve min got ez kî ve berê xwe bi bextê xwe. Deşte berfireh. Berê xwe kî ve bidim min got ez cemaetê berê xwe kî ve bidim got Xwedê em jî dizanîn. Ser çava Kak Wehîd gelek pê xweşhalîn dubare her sax bî. Kak Wehîd maşallah Kurdiya te geleka baş e. Û cilkê te jî maşallah gelek di rêk û pêk in. Caran pêtê wî bi min jî cilkê Kurdî kir mawna ber xwe bes niza vê xelekê welê hat. Bes te pêş min ve kirîne ber xwe. Tu li çi salekê hatiye ser dinyayê û li kî ve? Xwedê. Ew piçkê bilind ke. Ez sala 71 hatime ser dinyayê Seyda li Bêrsivê. Her li gundê. Her gundê Bêrsivê. Jiyaneke biçîkatî me yê borandî li vê gundî medresê. Medrese jî heta duwê mutewasitê me yê xwandî. Û ji wêrê pêve jî sal û nîv jî me eskerî wê kirî. Belê. Piştî wî em hatin vêrê derbe derbîn tu bi xwe zanî. Belê. Û em hatine vêrê Zaxo. Hingê were ez vê mêhna helaqiyê destê xwe vegirtî. Gelek lawa. Yanî tu roke helaq. Ez vê gavê helaqa min li Zaxo erê wela. Gelek baş e. Ma ne lazim e jêdereke jiyanê hebite. Vana ev e ser de jiyana me me bûye. Kak Wahîd hîn hîn ji qedîm yanî xelkê gundê Bêrsivê ne yan çawa? Ha belê. Babê min malê 28 bî. Li vêrê wê Xwedê dayî. Sala 1928. 28 e. Belê. Wî wextî nedigot kaka ev Bêrsivê çi şêwe bî, çi reng bî, çend mal bîn, jiyan li ser çi bî. Çi ku nûka maşallah gelekê berfireh bî, hemî bê qesr û qusîr û yê bîye komelgehek. Ê rast bêjî. Xwedê seyda hingê ev jiyana hingê birin û vê gavê behsê bo me têt kirinê. Jiyaneka xweş bî, birayînî bî, ferq û cida nebî. Nebî ev e ev e hosa dikit û an ev e vî tiştî dikit. Êk êk şûl kiriba 20 dixwarin. Yanî ne wek vê gavê. Yanî bêjin jiyan efsane hîn. Jiyan efsane hîn bî. Jiyaneka besît bî. Yanî pênc elbet genimê diavêje têrayî hebin sal vegere salê. Ne wek vê gavê ye hema her texara tana û biloriya dikêşin û têr nabit mirov. Roja dî xilas. Xilas. Erê Xwedê ye. Rast bêjî. Bêrsivê. Belê. Dikevin de gundekî Mesîhiya ye wanî ne? E belê. Ev ramana vî navî çi ye? Xwedê Bêrsivê li def min û hesab min gulê bîye Bêrsivê. Gulê bî belê. Bî têt bîr sawa. Bîr sawa. E bîr sawa. Bîr bîr e, sawa jî nav e. Nav e yanî pîremêr. Sawa yanî îxtiyar. Aha. E. Çünkü gelek mesîhî de navê wan sawa ne. Sawa ne e. Yanî îxtiyar ew bi xwe têt yanî wek kurdî ramana. Kesekê dan emir pîremêr. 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 Yani em bêjin bîra Pîremêra. Bîra pîremêrî, bîra pîremêra. Vî rengî hatiye. Vî rengî hatiye evel def min seda yani min hesab gulê biye. Çi çi boçûnê dî nînin han her eve ye. Xwedê pahama eve min ê gulê biye. Eve te gulê. Ka sakin def mamê xwe belkî ew ji te dan emir kirin belkî bizanin. Mam te çi çi ka vê bigire mam. Tu çi li ser Bêrsivê û navê Bêrsivê zanî? Ew ê piçekî bilind ke zehme nebit. Bêrsivê kevntirîn gund li menteqeyê Bêrsivê ye. Li vê li vê menteqa Sindiya. Vê menteqa Sindiya. Belê. Û tê te gotin yanî li ber sê gira deynayî. Aha yanî bo çûneka dijî ya sakî kak Wahîd. Sê gira şîwa deynayî. Êk dibêjinê girê Şemoyî. Belê. Êk girê Ziyareta, êk girê Hawêlê. Yanî gund dikevt ber sê gira. Gundê Bêrsivê li ber sê gira. Ber sê gira. Yanî sê gira em bêjinê li pişt gundî ne. Pişt gundî ne. Belê. Ev e mesela. Ev e ji bo çûneka dî. Belê. Çi dînî nin hema Çi dînî nin. Ev e ne ya Wehîdî gote û ya ev e min gote. Û ci tu bêjî kîşk pitir nêzîkî rastiyê ye. Rastî pa ev e yanî turatî ye wek dibêjin sê gir li piştê ne. Û ya bîr sawe şî pîreke kola bî mûcibî digotin. Belê. Û navê ew nav pîremêr bî navê wî sawe bî. Gotinê bîr sawe. Bîr sawe. Belê. Piştî hingê ya sivik bî ya bîye bêr sivik. Ya bîye bêr sivik ev mucemea bêr sivik. Belê gelek baş e. Mam gelek gundên mesîhiya li deverê hene bêjin li devera Sindiya. Belê. Eger te navê hindeka gotban û kayiştat ava ne ne ava ne. Yani ya ava bêjim yani ya ava ne ava. Hem ya. Eva lêvo. Mêrge sora. Belê. Mela Ereb. Nav kendal. Mela Ereb ez dibêjim nûke Musulman. Hingê meşole jenîne hingê filah bî. Hingê filah bî. Nav kendala. Belê. Hîzawa. Şiranşê. Rast e. Stavlanê. Bihêrê. Sinahtê. Deştitexê. Sinatê. Dêrşîşê. Belê. Çi bêjim te êrê. Elanşê. Maşallah. Gelê Baciwayê. Ev gunda li devera Sindiya ava bî. Nûke çend şo avane tu bêjî? Vê gavê Lêvoya, Mêrgesoraya, Nav Kendalaya, Bêrsivêya, Şiranşa. Yani em bêjin ev ê diyar Deşte Texê. Ev ê di zozana teqrîben nemayne ev ê. Nemane bes ê maya Deşte Texê û Şiranşê. Şiranşê. Belê. Belê rast bî. Gelek spas bo temam. Ya le wesala. Kak Wahîd. Belê. Hindî me gulê bî. Mesîhî kesanê sunetkar in. Belê. Zêdebarî ku kesên emîn in û cihên baweriyê ne jî bes mesîhî ameten destekê wekî dibêjin destekê kariyê pîrozî heye û sinetkar in. Hîn wekû mesîhiyet bêrsivê çi karek we dikir dikevin de û hîn çi karekê nav û deng bîn. Yani binemala me? Binemala we em bêjin mesîhiyet bêrsivê bi giştî. Çimkî wek ez zanim li Bêrsivê gelek karê şelûşevka dikin. Ew a sed ew tiyarî ne ew ne ew çelkî ne ne ji vêrê ne ew xwe ji çelkê wê hatine vêrê ew şî ew sen'eta dikir. Belê. Mumkin ji berdewam e dijî. Berdewam e a belê. Bes hîn wekû yê dikevin em bêjin. Ev ê em dikevin li vêrê de em ji binemaleka Hedad in. Hedad. A. Yanî ew Hedadiyê we çi çê dikir? Das û. Das bî, bever bî, şalok bî, ez dibêjim te qeynax bîn, te çî biviya Hedadiyê Sta bîn, hedo de bîn, te çî bivê ser de çê dikirin. Û vê gavê jî birayê min jî wê çê dikirin zax. Zax hêşta ser wî karî ye. Ser wî karî ye. Wekî dibêjin ev ben hencet. Yani ev şûlê henin bêjin bab û bapîra dikir. Bab û bapîra, bapîrê min dikir bî, babê min jî dikir bî. Û babê min jî xwe li ber wî kwîr hê bi destekî wî yanî ji dest da. Seqet bî. Seqet bî. Di wî wextî de salê kêrê heda de ser. Belê. Ew şûle we li vêrê dikir yan li cihekê dî bî? Ha ha li vêrê me dikir. Belê her li Bêrsivê me dikir. Belê. Ev gunde Seyda Hemî teqrîben bêje ew bî li vêrê li def me dihatin. Piştî hingê xalê min jî xalek me hebî ew jî hedadê wî li vêrê. Belê. Ew jî ber destê bapîrê min re bibî. Belê. Ew jî bo xwe hedadiyekê vekir. Î bêje bî ser mişteriyê wan memîlê wan. Herekê çû defê xwe. Belê rast e. Belê. Ji bilî hindê mesîhiyet Bêrsivê çi karê dît kirin? Xwedê felahet. Em bêjin ya we hîn binemaleka hedad bîn, asinger bîn. Belê. Evên dî çi şûlê dikirin, çi karekê dikirin, çi ser'et, ser'etekî bêjin yê yekê bilind. Exlebî felah bîn. Felah bîn. Exlebî felah bîn. Êk, êk, êk du sê keke wisa ew jî çê dikirin wek necar bîn seyda. Milhê ba çê dikirin, ew dî çê dikirin. Destê di marka û destê di marka wana e e. Yani ev cara wana çê dikirin. Cencere çê dikirin. Cencere jî çê dikirin. Maşallah. Maşallah gelek zêde. Vêrê Belê. Gelek baş e kak Wehîd. Wekî min zanî bavê te rehmetî stranbêj bî. Erê bi xwedê stranbêj bî. Berî nûke te te straneka wî bû min daniya serî yanî gelek gelek zêde zêde xweş bî. Erê bi xwedê wekîla Seyda we stranbêjek qedîm bî yanî çi Navî çi bî? Hef navî Xwedêda bî Xwedêda Yeldo. Xwedêda Yeldo. Belê. Belê. Vîca te jî şopa wî girtiye yan çawa? Xwedê seyda berê min girtibî. Berê te girtibî. Cehêlîniyê de. A cehêl me girtibî. Xwedê seyda dawet nebî me stran nedigot. Nebî zalam serê xwe re ber min rakir. Maşallah. Erê Xwedê kîra. Qesekî ji vêrê û qesekî ji dira me tîna me me êxiste seyda em cehêl. Xistine berê. A me xiste berê. Wekî bi erebî dibêjin tesfît heçî. Hay sihet xweş. Erê Xwedê. Nûke hindek ji wan her manê bîra te. Xwedê wekîlê min te bisede. Ey min got ez ê ji ber kim xîlalî vê îzbûê de ne heriya ne şiyam. Ev rû şembiye. He. Şembiya çoy min got bî te şembiye zê me de. Erê Xwedê te gotibî. Ez wî şembiyê de hindî ez hatimê. Yani hem ez meqte'ekê jî bizanim ji bîra. Dê ka nûke ma me parçekê bêje. Parçeke da bizanî da bê te bîrê. Dê Allah. Xwedê ez ya bavê xwe min negotî bes hem ez ê parçekê bi te bêjim. Bila bêje bêje ka da bizanî ka dê çawa bitin. Were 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 min mîranê lê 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 ay lê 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 wey babo delalê mîranê xew. Wele mîrana delal min got rojka me mavetî lê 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 Awî lê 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 Way babo min got ji Îranê xe Wele mîrana delal xêr û miradeka Xwedê re tu bibe bîka mala bavê min Ax ey delalê lê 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 Way babo min got vê eywanê xe Were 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 min mîranê lê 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 Ay lê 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 Way babo delalê mîranê xe. Vay hewa. Vay te saet xweş bite. Wa bo Xwedê wekîle. Ev encîlê te peqand. Belê wallah. Bera. Xwedê seyda. Stranaka xweş bî maşallah û ya ya dengekê xweş û edaka can. Veja eve veja ê bavê min heke min gotibana hêj vî xweştir bî. Rast bêjî nêm goyê Xwedayê maşallah ev folklorê Zaxoyê yê kevn e belê. Destê te xweş bin. Vêca di nav pisyara de tu hindekî dî bîne bîra xwe. Xwedê wekî Ji vî rengî, ji vî corê stranê. Ji vî rengî. Ji vî rengî. Heke hatin bîra me seyda ez ê bêjim. Nehatin. Ne tu vêca bîne bîra xwe. Bîne bîra xwe, bîne bîra xwe were û parçek jî bidin. Gelek xweş in. Baş e memnûn. Kak Wehîd. Ez pisyarêt Wekî dibêjin filanî ji te bikim yan jî di kurdî? Xwedê wekîlê min sebe tu bi keyfa xwe têkilêk bike filhanî û kurdî em hazir. Ma çi têkilêk bikin? Xwedê wela here were pêncin. Pêncin heme tu çi bêjin? Tîne de pênc şiwa pênc şiwa. Bila xwedê wekîl. Wela. Tirsim te bara keko. Belê wela xwedê ewrayê xwe lêk dayê. Dê mişkîle nîne em dê têkilêk kîn wek te gotî. Pisyara me ya êkê mamkek e. Dibêjîtin, çûme mala mamê Ewdîş, dana ber min nanê bi gijnîş. Çûme mala mamê Ewdîş, dana ber min nanê bi gijnîş. Gijnîş tu zanî çi ye? El baş. Cemada an riha. Ha, çi dişte? Yani riha, bê riha. E gijnî ji mala çû mamê Odîj. Ev tiştekî xwarinê ye. Tiştekî xwarinê ye. De. Tiştekî xwarinê. Çûme mala mamê Ewdîş, dana ber min nanê bi gijnîş. Tiştekî xwarinê ye. Yan em bêjin fêqiyek e. Ne hinar e seyda. Hinar. Çi dibêjî mam? Vallahi mam ava navê diye miza. Pisxil. Ka wê rake mam? E. Çê mala Mamodî jî ber te deyna nan û gijnî. Nanê nanê tenûrê ya wa li tenûrê daya gijnî ji wayê xiste ser wa li tenûrê daya. Na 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 mamikê le ye. Mamikê le Mamik nizanî çi ye. Mamike yanî tiştek tê dixwarinê. Ah efiya fêqiyek e. Fêqiyek e tê dixwarinê. Vêca. Ma hemî digijnî je tavê jî ne tê dixwarin. Tave vêjî pa mamkayê nizanim çi ye. Ah nizan çi te. Wallahi xema te. Xema min e Seyda. Xwedê dela. Pa ez bêjim hinara Seyda. Na wala ne hinara. Ne hinara. A piçekê tu nêzîk bî. Yani piçek nêzîk bîm. Ne hinare ne hinare. Dika ez stranek nehate bîra te. Xwedê ew jî ew jî ji bîra min çû. Stran jî çû, bersiv jî çû, pisyar jî hewar çi bi serê me hat. Te got mamê te, mamê min jî stran hat zatan e. Ev ev piçek zanit erê wala. Piçkê? Hem hewsa bendekê hêdî hêdî. Hekekê bendek bîra te bidman baş e wala. Hola, hola ewa. Hola ewa. Hema bendek. De. De. Hema diristî ne ma. Diristî ne, diristî ne. Ê babê te bêjî na. Aa, ê Bêje, babê, erê wala, ê babê bêje. Yê babê bêje erê wala. Ew piçkê nêzîk e mam. Mam. Erê wala. Ah, ew jî deyîn te bîra xwe. Bila bêne bîra wa. Her her maqtaek jî bid mam. Yê Medîne yeste wey. Hay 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 hay. تو چندی ملولی تو چندی دمایی خلم خیب ويلي نيريو حرامو تبوشي شفالو قرافة مايلي لي لي ما دقني ويلي نيريو حرامو اقم بكات فكا واحمد بقيم يريبوتا بن شنكيتا كتبيلو وهولو ويلي لو ما نتشفالو قرافة ماي خي ويلي نشيرو نشيرمانو لشكفتو كاد جاري بو خدكنا راي وتكبيري ويلي دبي چندش كانونا عولي چونا چندش همانا إيه خلم جارو خي ويلي حسيب وحسيب داري هي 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 ويلي يلا هذا هو. آه. اما بس تمام. دست آقا بقدر. يلا. اره والله دست تا خوش بس. تو کات تو کات ممنونة ترى والله قالك خوش بي. أبا استرانا بابي تبي أبا يا بابي تبي. باش أبا وهنا وكو دق ماينة اه اه ماينة الدفوة. ميمون ده. قالك والله هكا ودابا ما باش بيام دا أما- اخينا سر تلفزيوني. خدي سيد عم احتفاظي بيتكن هم منادن كاسك. النسخة كيف بدنا بس الانترنت وهاتنا اخواري أها. طبعا نحدث استراليا. يعني منابي بابي تلفزيون ديتن. اه اه آه، لا تدي شي موقع استراليا اها. موقع بيرسفي از پاشی وان آه، معلومات زانیاری پاشی دی پاشی آه. پشتی برنامه دشته بلا ورگرم. بلا بله مام تصعبتك كثير؟ اه اي باشا ما قلت ايه شو ما مالا ما معوديش دانا بر من ناني بجنيش تا قلت فناره أما كاس دي مالا. دينا كر اه كا يبدا إيه. كما ما يبدا يجي حيلي مودي هجيرة سيدة هجيره خدي تشتري دي شي شي هجبي ايه خدي بيجم صوكت هجيره صاكت اه في صوكت هجيره بالي توصل هجيره قطان نافيك ده كده وقت صوك. نافكاوي وكي جنيش راس بشي شو ما مالا ما معوديش دانا بر من ناني بجنيش لا بيجنيش هجير بتن والله هي بيجم بلا هجير بس هجير بتن آه. يا خذي يا الله والله خذي ابا يا بابا اقدر باش بي أنا هيك- أنا هيك قرطار بين. آه قرطار بين بابا أبا يا كردي بي برام بچینه که مسیحی کاده چاوا بتن ونینا ده يا الله بسیارا ما دوجه هر دیسا مام کرد بيشتن خاشترنت وغيورة لوش أمة النورة خشطرنتها وغيوره خاشترنت وغيورة لو شيء مو طنوره لوش أمة النورة لا لو شيء اما طنوره أمة النورة صد صد النورة البرن سدر خاشترنت وغيورة لوش أمة النورة نخز بتلهانا بت. Çi bi keyfa te ye? Nizanim pirsyar binê ştekî. Pa dibêjim ev tişte ye pa hema ew ne. Ev belge wisa gelek dikit ber xwe. Keyfa xwe. Bu gelek tişta tê din. Pa dibêjim li hane ye seydim. Xaşit rind te û xeyûr e. Loşe umm tenûr e. Xaşit rind te û xeyûr e loşe umm tenûr e. Aha. Dixzî çi lê hat? Dixzî baba dixzî. Ew şîkar tiştek xwarinê ana. Ew jî her tiştek xwarinê ye. Ev e seyda bi Xwedê an lehane ye an xes e. Def min. Yan kelemî yan xes. Ha. Lif. Lif. Ew qifil bî. Dika parça stranekê me bêje gelekî lê. Vay me ve. Erê bayır te pa çawa tu tu kurê stran bêjanî. Xwedê wekîlîm te bi seyda 101 min zanî heme ji bîra min çû. Ji ber çi? Ka bûm bêje ev ê sohbeta 101 ew hemî ji bîra min çû. Ev ev meselek bi seyda du rîvî hemîn êk deştê wek zozan. Du rîvî. Du rîvî. Êkê deştê wekê zozan. Êkê deştê wek zozan. Gelek can e. Eh. Pa dünya havîne çile ye ê Geş nêkerdû. Ê deştê gopa baziram çim zozana. Rêve çû zozana çû gihişt hevalekê xwe dît û berê xwe dayê wê xwe pehn kirî ber sehekê. Wela merheba dosta bira got helen ser çava. Te xêr e tu ji kî ve tu dî kî ve çi got xwedî ez ê deştê me ez ê hatime çim zozana. Ê got tu nayê em bibin deste birayê tê. Got belê wela. Wela mamosta divêt. Got bes ka were ez ê pirsiyarekê ji te kim. Te çend bîjehiya zanî? Ev rîviyê de rîviyê zozana got ê deştê. Got ê deştê. Çend fe'l û fe'l û fenda zanî. Fe'l û fenda zanî. Got Xwedê vira 101 ez zanim. Hindê tajî û tîle berdana min û li wî deştê û alemê û rahêlana min wa got 101 kes zanim. Ê got hema baş e. Got tu çend zanî? Got Xwedê ez êk tenê zanim. Yê zozana got ez êkê tenê zanim. Ez êkê tenê zanim. Gelek lawa. Wala rabîn çond zozana min halekê ve çin sekinê şêrekî wê hesekinê me qabilî wan. Ê ser riya wan. Ê ser riya wan heme biçin deve dê xwe. Ê zozana got ê deştê bira got çi ya? Got heve şêrê vêrê mal mêre dê me xwe. Kawara 101 bîje xwe ev fend û fêrê xwe bo me bêje me xilas bike. Dam xilas bî. Xwe berê xwe dayê Got Xwedê wekî nîm te bira min 101 zanî got heme ji bîra min çû. Ev ew mesele. Ê bira were em ne şêrî ne mala te. Erê Xwedê wekî ne. Dike te 101 stran zanî heme ji bîra te çûn. Erê Xwedê ji bîra min çû. Tekbîr. Tekbîr. Şahînay mala me ye û yar û since û garê mal mîrat bitîtine sivra min birince kuro Meymûgê mal mîrat yek zêve wek tîrince û min got de du eşq wevîniyê şahînê malê girtî Yaş xelkê gundê me ve qolince ye Hey mala me yên hey kuro Wey mala bavê min Şahîn ox. Wey te dest xweş be. Her sax bî inşallah her bijît gelek baş e bira. Ama car car wisa parçe bêne bîra te gelek lawa. Me çi got bî? Me got bî xaşit rind te xeyûr e loşe ummet tenûr e te got eve eve diyariyek nivîsî. Erê wala tenûr e. Xa şitranta. Şitran. Çi dibêjin? Dibêjin şitran e. Ê sqilta. Şitrana. Em em el defme em dibêjin sqilta. Sqilta yanî ciwan. Ciwan. Şitrin te û şitran e hemî her ciwan e. Her ciwan e. Vêca wek tesmîye sed heç ku çawa meselen Silêvana ya Koçera û Sed hereke axiftina. Yanî hin wek tê digehin. A em tê digehin. Gelek lawe. Çunke min niş internetê derêxistine vê falanî. Vêca min nezanî ka wekî dibêjin tiyariye yan jî aşûriye kildaniye. Xwedê heme dibêjim ê kesê de bes. Mademî tê digehin gelek lawe. A em tê digehin. Me got çi tişt e? Te got xes û kelemî. Baş e. Xes e yan kelemî ye yan jî pîvaz e. Ev Xwedê wekîle pîvaz e ser. Vay sîd nexwe di carê sîd nexwe valla. Bi encîlê got. Bi encîlê ze ne pîvaz. Bi encîlê ne pîvaz e ka rast e carê. Fase de şitran te delal te şepir te. Spiya pîvaz e. Me negotiye spiya. Ha te negotiye. Na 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 na. Xaşit rind te xeyûre loşe umm tenûre. Sed tenûrê li ber in. Sê de lihane ye wisa dibêjim. Lihane ye. Ba dibêjim lihane ye. Belê mam. Lahane. Lahane. Ka wê rake? Belê. Kelemiye. Kelemiye belê. Lahane. Mamê me jî dibêj kelemiye. Ha. Ew jî ew e. Kelemiye. Yalla. Kelemiye bersiva dirust e. Bes bo her sê tişta çêdibitin. Bo pîvazê çêdibitin. Bo xesê jî çêdibitin. Bo belê. Ka wê rake? E. Ne ewekî dibêjin nêre, mê ye kelemî. Rast e. Pîvas yanî pîvas ê dî ye nêre. Bes eve şitrant e yanî kiç e. Şitrant yanî can bişte te. E zanim ne vêje şitrant. Bo mê îna. Bo mê ne nêr. Yani em şim kine Kurdî mesela dibêjtin êka can û fêlbaz. Yê li ber kirîn Sed kiras. Hezar, sed kiras yan hezar tenûre, sed kiras. Sed kiras. Wala camî me xwe mapkek peyda kira. Çêbiyek jê çêbiye. Dêwalekî bo bernamekê dî dibkarî. Yê li ber kirîn sed kiras. Gelek cihê xwe de ye. Çin gotineka mezin a heskê. Yalla. Heta sehkînê ka biçekê ya sanehî bid babinê walla xwedê min hindê bi zehmetê ew kirîn. La la xwedê bêne. E dibêjtin gotineka mezin a ye. E dibêjtin ewa bête himbankê. E. Himbank çi ye devê Himbank. Ew ber Ka mam bide wê. Himbank e berê qûyt û zad û tişt kir de tê de. Were bî himbank. Mzîda gotinê mzîda. Himban himban tena dalî dikirin tê de kirin tena ser stêrkê. Savar û dankij kirin himbana de tena ser stêrkê. Gelek cana. Ew ê bête himbankê. Ewa bête himbankê. Ew ê bête himbankê. Ne ew ê bête, ewa bête himbankê. Ewa bête Yani ew tiştê bête nav himbankê de dê paşê çi lê tin? Dê rizit. Dê derê sede baba. Zam dê çawa te derê? Dê keşif bid yani. La hewle wela serê xwe ila ya Rabbi. Ma mamket falanî tiştek kir ma çêtir bî. Valla hete falan. Parçeka dî hate bîra te stran. Ewa bête himbankê dê heke stranek hebitin bû me bêje paşê da biçekê pisanayî bikê. Çi stranê bêjim seyde ya Allah. Yed baboy yed baboy. Ha yed baboy gelek xoşin yed baboy xwedê. Dê vekîlêm te bi seyda ji bîra min çûna. Ka sakin mamê min. Em del mamê xwe bisê verê. Wala tu iş wala te ji bo Quran. Ê mam. Eylê wasta wasta hena tu çi dikê li ber vê dikanê Eylê derava derê dikanê veka û da biçin xizê meka ji qêlez dostika me evdala xwe de çeka heyla min ê heylê qe Eylê hostayê hosta hena derê dikanê vekir vê dî wê dî Xizê me ka ji kereş dostika xwe evdala xwe dê çêkê. Wey lê dibê werê hosta hosta henayê dika bêja heqê destê te çiyayê. Wey lê hosta hena dibê welat babo dika ramûsanayê. Qey. Ay lê dibe. Neşit. Dest xwe tanekê bo mamê min. Ev bila bo te bidin, def te bidin. Her sax bî inşallah, her sax bî. Me got bî xonê ewa bête himbankê dê kevî te. Dê kevîn, dê kevite. Modî? Serbankê. Dê kevite sênîkê, dê kevite legenê, dê Berî berî bikevite sênîkê. Dê kevite qazanê. Dê kevite qazanê. Berî bikevite sênîkê dê kevite qazanê. Ewa bête himbankê dê kevîte qazankê. Xwedê eva min nizanî. Eva te nezanî. Te nûke zanî. Eva himbank vê gavî min zanî. Himbank mamê te bo te evî kir kir. Kim zîde. Wala dirî gur gur, wala dirî riza. Wala dirî gur gur, wala dirî riza, wala dirî sibdê, wala dirî kul min dî, wala dirî lê go ga. Pir dê seba bixîm. Eva dirist bî. Ew çit qehbaniyê kel û pelê xwarinê dikin ne tê de. Qazanê lê nitêne û dê kit şîvêne û dê xwe. Gelek can. Ewa bi kefte hembankê dê kevîte qazankê û destqutanek me destqutanek kiriye ya ne? A înka dî dela. Destê te xoş bin mamê berêz. Em da herîne mam keka dî. Dê. Maşallah Kurdiya we geleka baş e. Kurdiya we yanî ya geleka rêk û pêk e. 20 sala vazê helaq elzaq û Kurdî hema. Ji bilî hindê jî em her dîsa malê te tu. Na rast bêjî. Heriş cil û bergê we heriş maşallah axiftina we geleka rêk û pêk e. Xwe eslê me Kurdî. Belê we ye. Mam keke mamî. E dibêjîtin. Ne kurt e ne dirêj e, kurîdar e û leq havêj e. Ne kurt e ne dirêj e. Ne kurt e ne dirêj e, kurîdar e û leq havêj e. Kurî her kurî ye, kilik. Ha, kurî ye zan ser kurî çi ye. Kurî kurî ye. Kurî ye. Ne kurt e ne dirêj e, kurîdar e û leq havêj e. Çema dan heywan e. Reha bê reha. Çima sehbet Ê reha bedala mestranekê berhev kit. Ez ê berhev reha mirî. Ez ê bêjim ê Ha, yalla bêje û hema da da ez bu te sana yekim dê. Ya Xwedê. û heyra jaro welê min got ez ê ji kulikê te dê mirê hey hay Heyra jaro min got ez ê ji kulikê te dê mirê Weylê çavê reşî belek kilê Sefhanî nagirîm. Weylê yar ket vî zemanî tev dostîn. Wey qelpûş dilê xwe kafirîn. Wey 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 dê bila heyranîm sax bî. Wey babo dosteka wî vêre xap. O heyran jaro Aylê min got tanîna sendiya Heyran jaro min got tanîna sendiya Min got neştika silopî miqabile Aşiq û evînîka xelk û alemê lê bavo Ya min û heyranî dela ji mereq û dile heyjar û Hey lemên lemên Hey lê serê xeman û kula heyran. Şak sax bî. Gelek spas. Me got ne kurt e û ne dirêj e, kurîdar e û leq havêj e. Ne kurt e û ne dirêj e. Ne dirêj e. Kurî dar e. Kurî dar e. Kuriya wê dar e. Û leq avêj e. Ne ne mişar e seyda. Mişar. Baş e. Mişar e yan merik e yan bivir e. Her sêke. Bivire seyda. Tamam ew ê rake. Ya Xwedê. Modî. Seyda bivire. Bivire. Kuriya wî dar e. Ne kurt e û ne dirêj e. Ne kurt e ne dirêj e navincî ye. Ya markê dirêj e. Ya markê dirêj e. Kuriya wî dirêj e. Wala rast. Mişarê jî hema kurî nîne feqîrê. Destik pê. Destik e, destik e. Bivire seyda. Bivire. Te şûlê bivirî kirî an ne? Gelek. Ha. Keçiye kê rey dara an ne? Xwedê sed barê dara me yê înane seyda. Hey ha bivir. Me bivir gelek îstîmal kir. Rast bêjî. Wextekê hema gaz nebî seyda. Bes we çêt kirin. Erê me We çêt kirin. Da bî we çêt kirin. Erê xwedê wan bivira me çêt kirin hema derbû derbûdar bî. Yani wisa dibêjinê derbûdar. Ê ku pil bî. Hema ê ku pil bî hema. Tu tavê te vêre. Nûge çi bitike ku? Bivira. Bivir bitin. Bivir. Wallahi bersivayê dirist. Bes wan got biya. Destê te xweş bin inşallah. Êk pisyar tenê me ha. Bicê êka êka wekî bis filanî bit yan jî ya Kurdî bitin. Kurdî bitin. Kurdî bitin. Kurdî biçêtira. Dê baş e. Kurdî û dibêjî te temamî dibêjî te. Çeqmaqeka leq û peq e, heçiyê destê xwe biketê neheq e. Mamkek e. Çeqmaqeka leq û peq e, heçiyê destê xwe biketê neheq e. Rumana ya Seyda. Bodî. Rumana ya. Çi destê xwe jî Kayıp çekê nêzîk e. E. Rumana ya yani rumana tiştekî yani xeter e. Mirov neşê destê xwe bavêjtê tê peqit. Neku peqitin. Neku peqit. Rumana. Seyda. Nestiriya. Mer rumana ya. Stirî. Çeqmaqeka. Çeqmaq makine ye. Çeqmaq. Çeqmaq bes devera zaxu dibêjine çeqmaq. Çeqmaq, Çeqmaq. Çeqmaq. Çeqmaq ew. Çeqmaq. Heçî destê xwe biketê neheq. Xeter. Ê bes romanê tu Cebheyê de. Lazim destê xwe bike. Badê çawa peqe dermanê lazim e destê xwe bike û ew diyayê. Erê tu destê xwe bavêjê tu neheq î. Bes. Ma te te newe got neheq e. Xelas. Neheq e biennehu xeter e destê xwe navêjê tu neheq. Romaniyeke tu pêtivî bî lazim e tu destê xwe bavêjî û ew jê bikêşî û bavêjî. Erê heka bî. Bes evadî bes bersiva durist. Ew tiştên dibêjin hever naçê bi destê xwe bikiyê. Yani sede bi reha bi reha. Ê bi reha. Bi reha. Ne masê. Masê. Nike kî şodê me parça strana dimahiyê bêjitin. Wahid bêjitin. Wala dibêjin mamê min. Aa. Ma çawa ne ma herekî parçekê bêjtin. Na na ew bi ew. Wa nîne herekî şiva parçekê bêj dê mamî. Yarî meremê Yarî dilo meremê Bab gavre day ecemê Belê min got waka kulan û xeman û derdê vê dinyayê yaman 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 ay Yarê dilo mêremê min got ava bêlan û bêçikala min û mêroka delal tê û xwe re xwe re Werê pêlê xwe tavê to pêlê pêla dî xwe tavê to kenda mezin Belê li min xerab kirî hêlîna van îşalan û bilbila wey dilo wey dilo wey dilo xerabo dilo lo lo. Ay te saet xweş bitin her sax bî inşallah. Dê wahê tu ji parçekî me bêje ka dê kulêtin. Ewrê reş û tarî ra serê kela zinara Mêrdînê qurban bermên. Ewrê reş û tarî ra serê kela zinara Mêrdînê dengê qebqeba kewê kozê vê vara dixwînê fermana Ya di gava gund û cîran dibêjê ew kî bû ew kî nebû Tu bêje Hekîmê Luqman bî hatî li dev min li min li min Axir emalim yeman Perîşan im bi Xwedê Ax Ev e serê çendikê çend sal e mam wezîr hêviya te mam. Wey te sihet xweş bitin Wehîdê delal maşallah. Me got bî çeqmaqa leq û peqa heçiyê destê xwe biketê neheq e. Mamê min got rimane ye. Got na çê bit qedexe ye êk destê xwe bikete rimanê. Wala eger dijmin hate me neçarî di rimanê havê jî nêw dê. Wenî ne mamî. Eh me got tiştekê bi rih e. Tiştekê bi rih. Rimane bê rih e. Rimane bê rih. Çakmak. Bodî. Saya seyde. Nasıl ya? Maşallah gelek dengê pazî ji gundê we têtin. Bi paziya. Yani yê zehf e pazil gundî. Yê mesîhî ya yê musulman ya. Mesîhî nîne paz nemaye. Efendî bîne. Êdî em vê dî haşa rîxê marîxê nakevin. Paqijkirina kotan û gova. Govin ev pişt me ve seyda dinyaya kotan e govin. Belê. Ez gelekî bi xêr e pasa ha. Erê bi xêr e. Bi sabir e jî bi Xwedê. Wala waya. Xwedê seyda heft kera Belê mam. heft ker derketin bes êt filaha. Heft kerê Maşallah. qazî. Dikevin de. Her her kerekê yani eqelê ne 500 a. Maşallah. Derketin hêna 300 heywanet hebî bes çêl û dewara û êdî çûn gerranê. Wekû garan. Çûne gerranê. Belê. Wekî gotê em bê ser û ber bîn em wekî gotê her êk rexekê çû her êk Zurufên nexweş hatin ser ser Zurufên ser nexweş miletê bû me Kurdan. hatine Belê ne û wekî. em hemî ew tiştê ne me terk kir. Rast rast e. Nema. Yani eva eva tu dibêjî li kî salê bû? Ev hema 50 û wê ve. Sal 50 yani Spincî û hirve. û hirve. 50 û hirve. Aha. Ev hemî Mehêla. mehêl. Heft kerêt pazî ji gundî derkevin sihayê. Heft peret kerêt pazî yani her kerekê 500 Paz bî. paz bî. Maşallah. Derketin. 300 heywanet hebînêne ew jî ji gundî derketine. Paz bî. Ew rexê he zîrên hemî zîrên hemî koz bî. Hemî koz bînêne. Me ne têle êk nêzîk bibitêne. Kozê tu bînê gundê we. Êk me bî. Belê. Me bisulmanet nema bî neman li vêrê. Em hemî filah bîn. Hem hemî filahêt eslî êd gundî êd Bêrsivê bîn. Belê. Eh. Ev. Gelek baş e. Dê xonî Wahîd. Me got çeqmaqeka leq û peq heciyê destê xwe biketê neheqe. Ka bide mamê min mam Tome. Seyda ez bêjim dûyî pişke. Dûyî pişke. Aha. Ha. Bersiveka piçekî ya Mara. ber aqil hat. Mare. Eh baş bî. Çi bû maye sayê xelî ser ve sayê. Seyda mara dibêjin. Mare yan dûyî pişke. Dûyî pişke seyda. Mamê min dibêje dûyî pişke. Ez dibêjim mara. Tu dibêjî mare. Û ez ketime navbeyna we her du de. Ê. Ketime navbeyna nal û bizmara. Êkî her du heye. Yekî her du ana seyda. Erê dî ma nivêje dî. Ez dibêjim mara seyda. Tu dibêjî mare. Mamê tu lê vebiyan her ew bitin. Mamo ez bêjim dûyî pişke. Mamê tu xwedê dibêje te dî pişke û her dî pişke. Çi dînî? Çi dînî ne? Lê xizî hece. Axrotin. Modî. Şkuna. Ah de ayda mur qahwe baltın. Gotê dibêjî tî pişke. Ma te bu çi det got? Yar dûyî pişke. Dî pişkî dî pişkî falanî çi dibêjî? Aqrwa. Aqrowa. Aqrwa. Aqrowa. Ah. Û mar Xuwe. xuwê. Canan. Vêce kîşk ji waya. Xuwê yan aqrowa ya. Sed ev çeqmaqat em çek kurd kirin. Manê muamike lazim e holê bêtin da da pêk ve bête girêdan da tiştek jê derkevitin. Ez jî dibêjim mara seyda hema bersiva dayê. Billah billah. Çi li hat ya Rabbi. Ewra xwe lêk da. Xwedê ewrêt ewrêt reş û tariyê şovetên kak Wahîd. Erê Xwedê wekî. Ha. Lema estrana ewrê reş û tarî me got. Aa, tu me bêje da bêje Me zanî got. ka te got. Kengê vî wabû. Hey. Kure baba. Erê wala Xwedê vê gavê got. Dike ku. Dî pişke yan mara. Yani em lê vebin. Tu keyfa xwe yî. Xwedê dibêjim hema em ê lê vebin bila dî pişk bin. Dî pişke. Ha. Ez dibêjim were de vez Hadi bêje were. Tekbîr. Babo mara. Babo ne mara. Ne vakti tu destê xwe hat hûrê ki tastazî tê leş. Vah. Mecbî ez Dî pişkan mara. Mara. Ne ne mara. Ne dibêjim mara seyda. Mar leqat de. Mehdî tî falan ser nerme. Mara û mara. E me got baba em lê vebin dî E pişk. ka te ke te ji dil negot. Baba bila dî pişk be. Dî pişke. Dî pişke. Dî Pişke. Kada sehkime çi Yalla, dijin ku bir ku sehkime. steng bitin. Ha. Me çi got bî? Çeqmaqeka leq û peqe heciyê destê xwe biketê neheqe û tu zanî bixwînî. Ha. Çi ye be? Duşeke çi? Dî pişk. Dî pişke. Baş bîre kire banî. Doşeke dîpişke nêzîkê kir wekû nivîsînê rast bêjî. Serê te nivîsî dîpişke min nivîsanekê baş bimayîkî. Dike bersiv? Dîpişk. Dîpişke mala Xwedê ava. Kak Wehîd ez ji dil û mêla gelek spasiya te dikim. Ku tem daxwaz kirîn em bên ev ê dîwanê digel we de girêdeyîn û evî demê wisa xweş digel we de borînin. Hêviya me ew e ku bînerên me jî demekî xweş digel me de borandibin. Her dîsan mifayek ji van gotin û mamkêt me pêşkêş kirîn wergirtibin. Dubare gelek spas bo te. Spas bo mamê Tome, spas bo mamê min yê dî birêz, spas bo hemî xêzanê. İnşallah her sax bin, her bê bela bin, bê miqedder bin û jiyaneka xweş û şad bibine ser. Bersivê di me jî hatine dan, dî pişke. Dî pişke. Heger ew diyariye berhev bitin, bila bêt. Ey Xonî Wahîd, dubare ez gelek gelek spasiya te dikim, te em daxwaz kirî em bên gel te û gel xêzana te rîne xwarê û bersivê me jî hatine dan her çawa bitin. Diyariyê te hatîne berhevkirin ku em pêşkêşî te û xêzana te bikin ew jî mehfîreke di gel sopekê pîrozî we bit û hezar xêra jê bîne. Memnûnê te me, Xwedê ji we razî bi Seyda em sopasiya we dikin û qenatê Kenal Behdîna Zad gelek gelek bi xêr hatin ji wêrê û heta vêrê Xwedê Ev dîtina we bo me gelek bî sêda. Gelek spas. Yani me divê temasa tarifî ay ku di bikin û ev dîtina we hîn hatin ji vêrê heta vêrê ser her du çavê min hîn hatin û ev qenala înşallah bo pêş pêş bikevin. Ev bi wicûdê we û ev ê bo pişkamîrê û şik camê re teqsîr nekirin em memnûnê wan in. Û heke me qusîrek jî hebit hîn me biborin û qusîra me jî efî bikin. Gelek spas malî her ava bit înşallah û bê bela bê miqeder bin înşallah gelek spas Ya ehlen we sehlen ser her du çavê min. Tiştê fayde ez ji wî bernameyê dikim her xêzaneka ez çimê ez wekî dibêjin hev niyasînekê li gel dikim û piştî hingî ez xwe hesab dikim endamekiş wê xêzanê. Belê wala wisa. Bêje înşallah ji Ewropê ve em bîne birayet ê ku du. Ser her du çavê te. Carekê rêka min vêrê bikeve dê serê turim bê lê badûm ê me defte çayekê vexwim carekê tu bêye duhokê xilas em bîne birayet ê ku du. Na bira eve te qesrek bo xwe bêr sivê ava kir. Xilas. Meselekê heye got heçî dostek edrekê hebit qesrekê hey. Gelek dirist e. Ha eve meselê berê ne jî seyda. Dabêjin heçî dostek edrekê hebit dabêjin qesrî wî li wêrê ye. Rast e. Daçit pawî nas dikit. Qesrî wî daçit merheba dost û eve bî. Eve bî qesrê te mala te ye bî gavê seyda. Gelek gelek spas bo te malî her ava bidin înşallah. Belê bînerê têja û xweş tivî li vêrê em dê êne dumahiya bernameyê xwe. Li heftiya bêtin dê me jivanekê dî hebitin devereka dî û di nava xêzaneka dî de. Heta wî demî rêz û silavê di min û stafê bernameyê hemiya bi xwe qebîl bikin û bi xatira hewa û xwedê li gel hemî layekê bitin.